Manera tur di dos djamars di sèptèmber awe aña parlamentario nobo a inisiá i miembronan di parlamento, gobernantenan i demas partnernan tabata presente pa asina skucha palabranan di gobernador señor Freddy Strefiñol. E aña aki esaki a bira unu basá riba sostenibilidat den tur área di nos isla. A keda agradablemente sorprendí ku e ku e diskurso di gobernador. Loke e gobernador a hasi ta koe tur e desaroyonan ku ta tumando lugá na Aruba, riba tereno di infrastruktura, el a menshoná e waf, el a menshoná e skolnan, el a menshoná infrastruktura di solar panel, 40 skol ku ta bai haya solar panel, e waf nobo, green corridor, asina. Anto e tambe e desaroyo ariba tereno finansiero. Anto el hinka tan tur bou di e kapa di sostenibilidat, ku ta hopi bunita. Basikamente amo a komprendé ke ke men ku tur e invershonnan ku Aruba ta hasi ta pa hasi Aruba mas fuerte, resistente i mas kompetitivo. Pa tur e kompetensia ku tin den mundu. El a referí na kon bon e turismo ta bai. Anto bunito ku mi a haña ta ku gobernador a bisa ku miéntras ku Aruba a skohe e kaminda difísil pa yega na sostenibilidat di finansas públiko, e no a bai a kosto di ekonomia, di kresementu ekonómiko, di labor i bida sosial. Ke men ku e maneho ku nos a skohe p'e di un balansá, saña bo situashon finansiero, perkurá pa ekonomia krese, perkurá pa bida sosial wòrdu enrikesé, renobá bo pais, nos ta lo grandi. Kon difísil ku ta? No ta fásil. Kon difísil ku ta loke komo nos komo frakshon, komo partido avp kier den e diskurso di gobernador mas bahay'é bèk. Loke si ta di remarká ta ku e frakshon di mep awe riba promé dia di aña parlamentario nobo no tabata presente den parlamento komo muestra di protesta.